Қайырлы күн достар, сіздермен Мұңбекова Жібек. Бүгін біз сіздерменен сіз не үшін Nazar Education курстарын таңдауыңыз керек. Осы тақырыпта сіздерге мен видео түсіретін болам. Достар, жалпы Nazar Education оқыту орталығы нарықта 3-ші жылдан бері өте белсенді түрде жұмыс жасауда. Бұндай орталық, яғни өте белсенді түрде жұмыс жасайтын орталықтар өте аз негізі. Онлайн түрде де, офлайн түрде де, иә. Кез келген деңгейде өте көп алуан түрлі курстарменен, бұлай өте үлкен көп адамдарменен осындай 3 жылға дейін жұмыс жасау, ол көп адамдардың қолынан келе бермейтін, көп компаниялардың қолынан келе бермейтін өте үлкен бір жетістік деп өзім есептеймін. Енді Nazar Education оқыту орталығының өзінің ерекшеліктері неде? Яғни, сіз не үшін бұл курсқа сену керексіздер? Оның ең бірінші себептерінің бірі, достар, ол жаңа айтқанымдай, біздің нарықта 3 жылдан бері тұруымыз. Бұның өзі өте үлкен көрсеткіш, өте үлкен жетістік. Егер біз, мысалы, дұрыс емес істейтін болсақ, бір нәрсені, или бір әлсіздік болатын болса, біз оған жетпей жабылып қалатын едік. Бұрында жалып қалатын еді, да? Қаншалықты қиындықтарды жеңіп, тек қана жоғарыдан көрдім жүрген оқу орталықтарының ең алдыңғы қатарлы оқу орталығы екеніне мен сенімді түрде айта аламын. Ал екінші бір бөлімі, бір пункты, не үшін мықты оқу орталығы, себебі бізде тек қана мықты, өте сенімді, өте жақсы, тәжірибелі мамандар жұмыс жасайды. Өте алуан түрлі мұғалімдеріміз жасайды бізде. Біздің мұғалімдердің жас ерекшеліктері де, ұлттың ерекшеліктері де әр түрлі. Яғни, біздің тағы бір ерекшелігіміз ол сіз қалағандай мұғалімді біз сізге ұсына алуымызда. Яғни, егер сіз мұғалімнің үлкен жастағы болғанын қаласаңыз, үлкен жастағы мұғалімді бере аламыз, немесе жас болғанын қаласаңыз, немесе тәжірибесі қанша жыл болғанын қалайтын болсаңыз, біз немесе ер адам ба, әйел мұғалім болғанын қаласаңыз да, біз тіпті осындай критерийге дейін сіздің ұсынысыңызды, сіздің қалауыңызды біз орындауға біздің қауқарымыз жетеді. Сондықтан сіз бұл жерде мұғалімді таңдай аласыз. Бұл үшінші бір ерекшелігі біздің оқу орталықтарының. Және де оқу форматын, оқу түрін, оқудың жүйесін өзіңіз таңдай аласыз. Бұл дегеніміз не? Біздің оқу орталықта, егер сіз курс қаралатын болсаңыз, курстың сабақтардың жеке өтілуін, немесе топпен өтілуін, офлайн немесе онлайн түрде болуын, немесе мұғалімнің скайпта өтуін сабақ, немесе зуммен өтуін, немесе сізге телефонмен звандап сізбен сабақ өтуін, оның барлығын сіз өзіңіз таңдай аласыз, достар. Осындай өте үлкен біз сіздерге бір жеңілдік қарастыра аламыз. Және де уақытын өзіңіз таңдай аласыз, яғни біз сізге ыңғайлы уақытта сабақ өтуге дайынбыз. Көп оқу орталықтарында уақытты өздері ұсынады, ал біздің орталықта сіз уақытты өзіңіз ұсынасыз. Мысалы, маған кешкі сағат 5-те сабақ өту ыңғайлы десеңіз, және де мұғалім былай болсын, тәжірибесі мынандай болсын, және де мен жеке өткім келеді десеңіз, біз сізге дәл сол уақытта сіз сұрағандай мұғаліммен сабақ өтуіңізді қамтамасыз ете аламыз, достар. Сонымен қатар тағы бір өзінің бір ерекшелігі біздің оқу орталығы ол официально жұмыс жасайды, яғни официально тұрақты түрде жұмыс жасайды. Яғни біздің бүкіл жасалатын жұмыстарымыздың барлығы ол мемлекет тарапынан бақылауда көрініп тұрады барлығы. Және курстан нәтиже алып бітірген барлық студенттерімізге біз заңды түрдегі өзіміздің сертификатымызды табыстайтын боламыз. Сонымен қатар, көп оқу орталықтарында жоқ біздің өзіміздің жеке Nazar Education-ның мобильді қосымшасы бар. Бұл да бір Nazar Education-ның бір ерекшелігі, бір жетістігі деп айтуға әбден болады. Яғни ол мобильді қосымшада 10 тілге арналған сабақтар бар. Ол француз тілі болсын, қытай, кәріс тілі болсын, испан тілі болсын, барлық тілге арналған біздің сабақтарымызды түсіріп, сол жерде мамандарымыз сондай өзіміздің мобильді қосымшамызды жарыққа шығарды.
Ал сонымен қатар тағы бір өзінің өте үлкен бір ерекшелігі, бұл біздің барлық деңгейде сабақ бере алатынымызда. Мысалы, түрік тілінен, сіздің деңгейіңіз қандай болса, сіздің деңгейіңіз нөлдік деңгей болатын болса, сіздің деңгейіңіз сібір деңгейінде болсын, біз кез келген деңгейдегі, кез келген оқушыға біз сабақ бере аламыз. Мысалы, орыс тілінен де, бізде өте көп топтар бар, өте көп бақты сабақ береміз. Мысалы, нөлден бастап оқитын адамдарға арналған топтар бар, мектепте оқитын балаларға арналған топтар бар, немесе орта деңгейдегі балалар арналған, адамдарға арналған деңгей бар. Немесе өте жетік, продвинутый деңгейдегі адамдарға арналған өзіміздің методика сабақтарымыз бар, да? Яғни бұл біздің алуан түрлі, яғни кез келген халықты, кез келген адамды оқытуға біздің қауқарымыз жетеді деген сөз, достар. Сонымен қатар, Nazar Education-ның үздік курстардың, үздік оқу орталықтарының бірі екенінің дәлелі ол біздің отзывтарымыз. Осы уақытқа дейін бізде қаншама студенттер оқып, нәтиже алып, сол нәтижелермен бөліскен, солардың жағымды бір пікірлері. Сіз оларды Instagram каналдан қарасаңыздар болады, достар. Біздің оқу орталықтарында тек қана өз елімізден емес, сонымен қатар көрші елдерден, Ресей, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан, сонымен қатар Түркиядан да адамдар оқиды курстарымызды, және де сол мемлекеттерден біздің мұғалімдеріміз бар. Яғни Түркияда тұратындығына бізбен бірге жұмыс жасайтын өзіміздің мұғалімдеріміз бар. Біздің оқу орталығы тек қана тілмен сабақ бермейді, тіл бойынша басқа да өте алуан түрлі қазіргі нарықтағы сұранысқа ие барлық курстарды өз астынан шығаруда. Ол SMM болсын, ол таргет болсын, ол визуал деген зат қазіргі таңда қажеттілікке сұранысқа ие курстар өте көп біздің курстарда. Мен сіздерге осы Nazar Education-ға сенім арталатындай белгілі бір дәлелдерді, белгілі бір ақпараттарды бердім деген ойдамын. Біздің оқу орталығы өте ауқымды оқу орталықтарының бірі. Себебі біздің өзімізде кәдімгі үлкен бір жүйе бар. Мысалы, негізін қалаушыдан бастап, ішінде маркетинг бөлімі, продажа бөлімі, сату бөлімі, мұғалімдер бөлімі деген сияқты. Жаңа маркетинг бөлімі әрқайсы өзі дизайнер, SMM, видеограф деген сияқты мамандар, администрация бөлімі өте бөлімдермен жұмыс жасайтын өте үлкен біз компанияның біріміз деп айтуға әбден болады, достар. Біздің курсымызға келіңіздер, жазылыңыздар, осы айтылғандардың барлығына көз жеткізіңіздер. Сіздерді біздің курста күтеміз. Сау болыңыздар. Здравствуйте. Здравствуйте. Сколько тенге? С вас 500 тенге. У вас не хватает 300 тенге? Может, 300? А, да, 300 тенге. Қиналмай қазақша сөйлей берсеңізші. Я. Девушка, тоқтай тұрыңыз, телефоныңызды қалдырып кеттіңіз. Ай, рахмет көп. Рахмет сізге көп. Мен жаңа орыс тілінде қате сөйлеп ұмытып кеттім ғой телефонды. Ой, мен сіздің жағдайыңызды өте жақсы түсініп тұрмын. Мен де сіздің орныңызда болғанмын. Бірақ акцент, қате сөйлеу деген сияқты проблемалардың барлығынан Кемел ой практикумына қатысып арылдым. Қалай ойлайсыз, мен сол практикумнан нәтиже алып шыға аламын ба? Әрине, нәтиже алуға кепілдік береді. Нәтижесі болса жақсы екен, ал ол практикумға қалай жазылсақ болады? Маған номеріңді айт, мен саған ссылкасын жіберемін.